Spóirt le Mícheál an seo a rís libh ó glór na Gael. So lugan bhúis ar fád cumad slán agus sibh sa bhaile. Nach bhfuil an tálinn cé go muid mun ggéir chéim fí láthair na hára, tá naimsir ag scuid na gluch an seo am lá lia agus tá sé go háan deas ar fád chun roiint scileanna peile a cleachta. So aniu a rís tam chun cúig drill na dhéanamh libh, dar nóí tá lírád a tastáil ar char a rís an mala, agus an rud a stábhachtaí gléis cosúla fónpóca nó tabléid chun taiflí dhéanamh féin agus na taiflí sin a cheolarráid chuing ag sibh na Facebook agus Instagram glór na Gael. So, tugaí mac lom aniu agus be a cleachta. Má sibh. Má sibh a cárda, so don chéad bhíor aniu a rís tá dtír chun taobh suas géanamh leis an gaan sin. So níbal chun figure do 8 dhéanamh aniu, ach támuid chun pásá lába agus kick pass a gine an mala dhéanamh. So muid chun ceachtar láb agus ceachtar cos a úsáid gach eile ór. So, siúla mé tríad go mé, so chun tosúla pásá láb ar an taobh clé, pásá láb ar an taobh yes, sin kick pass clé, kick pass yes. Má sibh a cárda, Bainigí sibh úsáid á sin, agus feice féad ain sibh I truc a second. Má sibh. So don dar bhíor aniu tá roiint spríchun a bheith agan chun mat le bheith ag obair ar chuid cosíocht tá bhfuil antábhachtach sa bheith Gaelach. So go buaisach tá cúig marcóirí le amach agam I dro zigzag onas go mbeid déanamh roiint /céim. So má ag an siad má líróid sios an sin ag an gáin aráiste, sin an after bheith chur tús leis. So siúla bheith tríad go hán leil ach tá chun líróid a fiocas suas an sin dul sios go híseal /céim go dtíana darna bharcóir an sin rit éonar nó éonar bheag dhéanamh an sin /céim dhéanamh go dtíon darna ceann an bailachar fád suascaí an cúga ceann an sin céim siar a rís an cúga ceann amach. So, Bainigí agus ri méid siad tríad go hán leil. Sin teitú siar a rís chun cur tús leis a rís. So, bhain úsáid á seo agus bheith céimh ceanna ain sibh I truc a second. Má sibh. An ar fád a cárda, so don tríú bhéir aniu támuid chun rís cleachtaí dhéanamh ar a chuid scileanna cosíochta, agus freisin támuid chun forbartí dhéanamh ar na scileanna rit éonar a bhfuil déanta agann le beidir trí seachta na dús. So go bunúsach tá cúig marcóirí a tastáil, iad beidir trí bhéidir óna chéile mar bhfuil leice amach ag na cín il data seo agamsa. So go hanbhunúsach siúla méid trí go mé ach támuid ag déanamh éonar ar ceachtar taobh an chus ag dul isteach idir gach ile marcóir chuile orga dhéanamh éonar. So, siúla méid trí go mé, bhanas go bheice sibh chuna sé dhéanamh. Seo tús leis ar an géad marcóir. So, má sibh a cárda, Bainigí sibh sé úsáid as an grúil seo, agus déon tástal ar féin cé féad cín is féad le báil I truc a second. Má sibh.
card to a knock more down. So done Cackru beer than you, Thomas con Ferbert Janaver, quid skill of co-or do treat bear grime Lee Road, August lava like Lee Road Edox with her Tolov. So Gaboni sock when the end of Gahan Vel, Thomas con Lira la Caha Susan air, though she is Cahisha lava like Lee Road Ella, August Brehunas and Chinny end of Lee Road will catch us in air dog. Leis an glún an éirde ceachtar taobh chun ghéanam mit cosantar an hain agus muid san air mar elmir sa chéad seo. So chun ceann gasta I dhéanamh libh, tá mar chun líreoid seo caitham san air. So cam san air é ach madam an súil air gcónaí, so suas an air, siús go híisiú, cuintis ísio, cuintis íirde bear an gráim air. So, Bainigí siúise úsáid as an drill seo, agus feic cé bheith cín is féad le brethir I truc a second. Má sibh. Sa fada carda an bhír déirnach san cúgu bhír don lá aniu. Agus go bulusach támad chun na scileanna cosíochta, na scileanna seasamach ar fada chur isteach I drill amháin go súil le sibh cluiche, ónas go bheice mit chuna sa úsáidir é agus mé am cluiche. So go bulusach támad chun ligaturn go bhfuil marcóir ordain nó duine déana cosantardain, agus támad chun iirecht éile wathú, an sin támad chun ráid dhéanamh bear graim ar líróid bhfuil ar an talamh kickáil a gcuine an malach a súil go sin kickáil a dro leat tusach, an sin támad chun bear graim ar an fricíníomh legacy síos a rís san áta rá sé. Agus chun dúchláán I dhéanamh ar féin úsá ceachtar cos scaciile ó. So siúla mé tríd go háin scopi, so tuair chumar tú sa lár, the coin beidir nar a marcóirí trí beidir an a chéile. So go sios go híise, siúil go le McFanacó líróid, taobh amháin, bear graim ar, peile, bear graim ar, ráid amach, cupsúil sí, kickmas with mother, bear graim ar fricíníomh, rihamach, agus a lag síos sa lár a rís dé. So má sibh dénig I tafid ar féin, feic cé bheith cín is féile bháil I truc a second. Má sibh. Eus ar fada carda, má sibh, tá súla go gúiste có Spóirt céine sa bhuilimse in dhéag na cúig mír na peile sin a dhéanamh. Tá de géirí mar luim gachan na seachtain workwood físeán a eáil. So bhí cinnta tafaí dhéanamh ar a féin agus na físeán sin na cheolaráid cúing ag sibh na Facebook nó Instagram glórna Ghail, ó na scoil mit an ná na bucalaí nó na colní as fearr sa tír a raibhnim. So a réine sin seachta caite có má, bei stór focail ag deire an mír seo, ónas go féile aon Gaeilge crua nó casta a dúsáid mé sa físeán seo a eolum. So go dtí an céad ó eile weimse, fan slán agus fan sa bhaile. Slán a gcuibh.